Bu dunyoga o'tar, do'stlar, bog'u bo'stoni g'alat. Barchani tashlab ketarsan, kushki ayvoni g'alat. 3 yil bo'ladi, 3 yilga ne men tarvuzniyam ko'rganman, bug'doyniyam. Zahmat qilaman. Zahmat qilaman, misli bilingki, 100 ser, 200 ser, 200 sergacham sepinman, ikki pa bug'doyam ololganman. Mana shu yilni o'ziga 100 ser bug'doy sepinman. Misli o'sha qimorboz-da ekan dehqonam. Shu men aytdim, o'zimni och qilibman, qarzdor qilibman. Mana shu hozir kami meni 70-80 ming qarzim bor. Qarzim bor shu dehqonchilik ketidan. Inshaalloh, qarzim bo'lsam ham jonim sog', solim. Jonim solim. Ana shunday bir zahmat qilaman, mehnat qilaman, top bo'lsa, Xudo bersa olaman, bo'lmasa yo'q. Ana olgani shukr, umid qilamanki, shu yil bir andoza bir qo'lga kelsa deb. Har narsa Xudoni o'z tarafidan bo'ladi. Xoy yaxshi qiladi, xoy yomon qiladi, Xudo qiladi. Shukr, olgani yaxshimiz. Ana undan oqini Xudojon o'zi bilsin. Hoji opajon, necha nafar mana shu? 14 nafar nonxo'rim bor. 14 nafar nonxo'rim bor. Fazli Xudo, shukr, alhamdulillah, 14 nafar nonxo'rim bor. Noya yashdan, qariya sartaroshdan bo'laman. Dehqonman ekan, men o'zim dehqonman. 3 yil, 4 yildan beri ana shu och, suv, yala, shu Azroil rostisini so'rasa, shundoq vaqtdan bo'libdi, besholmayapman. Shundoq vaqt bo'libdi, shu noni suyoq qo'sh kelib, sinamda amosga taylab olmaydi. Men umid qilinman yer zaminda, Xudoni tarafidan, Xudo dalboridan umid qilinman. Vali shukr, bir panja paxalni Xudo beribdi. Buni ham yo yeyolsa, yo yeyolmasa. Issiqlardan ayting, avvalo qanchadir issiq bor, qani yo shu issiqlar. Issiqni nima qilasiz? Mana shu ro'zga, shu ro'zga to'xtay olmaymiz. 8 bajadan necha ro'z bo'ladi, to'xtab bo'lmaydi. Ikkitani shu bilingki, odamni boshini aylantiradi. Zaminlar urib, musday qiziydi. Qo'lingizga paxalni oling, faqat paxal qo'lingizga o'zini o'zi uchib ketadi. Qavratibdi-da, ana qiziqliqdan. Ana shu raqam bo'lib biz ana. Endi ana Xudojon o'zi tuzatsin bundan baqin, endi salqin bo'laveradimi, qizib kelaveradimi, Xudoni o'zi tarafidan bo'ladi bu. Bozorda qanday ko'ribsiz? Bozor Bozorni rost so'raysizmi? Bozorni rost so'rasangiz, ana shu zahmat bilan, umrim zahmat bilan. Bir oyga men bozorni ko'rgan bo'lmasam, 2 oyga bozorni ko'rgan bo'lmasam, rost so'rasangiz, men otim dehqon bo'lib, shu bir oyga bir bo'lak go'shtni men ko'rgan bo'lmasam, yo bir qora sho'rvani ko'rgan, ana shu to'rpoq alab yurgan odamman men ana shunda. Ana shu raqamman. Endi bug'doyda arzishini bozordan xabaringiz yo'qmi? Qanchada? Bug'doyni arzishini mardum aytadi, 160, 170, yaxshisi 170 deydilar. O'zim qo'lim bilan borib olganim yo'qman. Ana undan bundan ko'tarib yotibman, pul ko'tarib, un ko'tarib yotibman. Bir 60-70 ming rupiya boqib bo'libman, qarzdor bo'libman, majbur, yana Xudo bersa, yana uzaman uni. Hey, Xudoy, baq qarang. Nasha bir tutsam pillaga. Nasha bir tutsam pillaga bir g'azal qilib olaman. Bu dunyoga o'tar, do'stlar, bog'u bo'stoni g'alat. Barchani tashlab ketarsan, kushki ayvoni g'alat. Bu dunyolar g'amxonadir, g'am yeganlar devonadir. Ishq bilan solgan imorat oqibat bir ro'z vayronadir. Bu dunyoni vafosi yo'q, charbog'iga siposi yo'q. Oxirat ko'ylakni kiydirsa, yengi bilan yaqasi yo'q.